Kidamdang ningkan Surihinira Cracer Cap aningkan ahut Long Banjar Club amahang tek pondet pen pining ningkan Surihinira ingkora pli aningkan nang choksi ingdeng trok Long Banjar Club amahang ki tekarni pen pachitondun si karbi ningkan kimi ketalona jamek padukpon Lasun si adap apor pen karlitang sikari be lapen karlitang longsing be atum aphan chikimo padukpon lo Lapen pining ingdeng trok Long Banjar Club amahang ketek ani ketalon pon pen pacheton pon si karbi ningkan kimi ketalon tami pedopon Non Long Banjar arong along ovi kimi atum aphan ki charli anat lapen ki pathu anat ki paching thur ponchi aphan akimang ki doajok Long Banjar Club atum pen kabor I padopon bomlo Lapen ovi kimi au somar tuma phanstami aprang ke paprang dun ang thek je theklong loputa Long Banjar Club amai phupen ningje pon Long life lapen tat news channel kelang arata tarbi solang do arata to tatum phan an pining kan suri hinira inkora bi asengkan kimi akadon pajir panlo kardon pining kan suri hinira inkora pli aning kana long lilitum lamding road 12 kilo sikari berong along Long Banjar Club pen kepatir pipon si indeng trok tarbi sengkan kimi kita lonang deng pining an indeng trok nang pleng tanglo lasila pining indeng trok along nilitum ke deng pona jai mek an kan wang asota taxi ting ning ni pin pen ajai mek kai ki jai mek aprang ke deng pon wer lake nilitum than thili ka chipa me pon la pena dun thu kai ta ininga klong ka che thap e ininga klong ka chi bi wer ajai mek bang la helok nilitum ka chikimo alang litum phan ka chikimo ponang ko thipi bangla lo bahini phan se chikimo lo inu da bang amen sikari be inu da bang longsing be hala longsing be pu aphan kopia joine si chikimo ponang ko ma pulote thipi bangla lo lada ka rong ke theu gali rong so so poi fits tame kedam tang ko ane aning kan pen pustame alang ke du tik alang kar japun tik aja kong ke du tik ho da bang labang sorong khela dhula matang te ki juya hina bang asap ta ka tikko be mane chipidu pik owi ke mia tum ha Stame piniarnia alangli bang pinila software te pana veder Halapu Long Banjar arong along non BA HSSLC ki untang lapen non ke bangdeng kapor hipo matuma phansita kar chojai mek padukpon bangso ahong klampen non Long Banjar arong along kilun ke kan lapen my meeting ke padukpon ji adim ke misen open stage hemawar sai nang pipon tha puta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachuningri Padokpon. Ningkan trok kecok lo lapian dak ningkan mi karbi singkan mi karcu pen la reporter to mahin pen da choro lo lapian nilihin ki puyi bangke je dak sikari berong long e ke burita wi pin la sinong ke puri dulu sab sawe tame ta mitik tempat masab sab ke pajir dui la komitihin ben pipo nilihin ni pui bangke tim Karbi Anglong CM Tuliram Rong Hangaphan nilihin ben soniri bangke jedak state abang ni tunggu dorkar ati ni tunggu porhi ave jar ave ati field ta jenetene lapu ni kedugarat apot tim Karbi Anglong CM Tuliram Rong Hangaphan ni lo state afan bang nil fanang pinang po tuar bang alang li nang pilo breast nang pilo sita lapu kali tambe dak meeting kopene do pulong te lasu meeting ke do thai wede ni tom ta kedugarat asu ni tom sakuria we bakuria we po tim Karbi Anglong fan nilihin pen nili sikari berong Asorong barahin pensinang tuniro. News report Karbi Anglong Live.